Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Paga Kawek Padang Sibusuak, daerah Kabupaten Sijunjuang, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Pagi lah basosoh. Lah tacicik, lah tacicik kandiak tu. Basosoh sanak, sayangnyo jauah-jauah dari Mak Bangkeh. Agak bajarak dari awak dunsanak, ndak bisa diambiak jo jaleh-jaleh dunsanak. Yo sanak, nampaknyo sudah ado kajaran ciek lai dunsanak. Dan mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Wah. Wah. Iya. Iya. Dia wakilnya satu. Up. Bara, bara, bara. Lambek lari. Cat tumik ka lah nyo ko, cat tumbuak ko lah, cat simbek ko lah nyo ko. Bagageh sampulang, ampek lah. Mari. Mari, ha, tu. Lah pulang nak Padang lah. Deh. Kiro sansai badan. Kalak tasengiang juragan. Deh, abih main mangkiang, dan kecek kang jo perimbek je payang deh. Oh, deh, ko kecek dan imek durang. Imek nama bangkiang ah. Ah, baru pai anjiang tu dikabek liak anjiang tu jo perimbek apa itu malu ndak ado kabek capek bacakak di anjiang urang. Ko contohnyo, yo ndak ado akang. Gaya banyak. Kalau tampaknyo lah mulai ado kajaran, mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ti dunsanak nan sadang manonton. Indak lah. Hei.